No, do soest even nei de kantine ta, hè? Ja, ik tink ik nim de minsken wer even mei nei de kantine ta. Hoi. Lekker thús. Want we ha Jaap ha we even oan it wurk set. Jaap is oan it quilten op dit momint. Dus dat is leuk om even mei te pikken. Hoi Jaap. Ik sil even presys útlizze hoe't it mar. Ja, it is wol hiel muoilik, hè? Ja, hoe sa? Ik ha yn it nûmer al in pear stekken set, mar it is de bedoeling dat de nuddel rjocht nei beneden ta giet. Ja. En dan moatst mei de tomme, moatst mei de finger nei ûnder ta drukke. En dan setst dus in. Mar do werkst no mei nul. Moatte we alfêst de EHBO belje? Of? Nee. Se binne hjoed yn de buert, hiel tafallich, hè? Ja. Nee, mar sa giet dat dus. Nou, dat giet bêst ôf. En do as ientsje? Ja, ik ha noch krekt ien dien. Do bist no te let. Oh, ik bin wer krekt te let. Nou, witst wat? Gewoan lekker sitten. Want Ja, dêrneist ik wol geniete fan de muzyk, Hans. Ja, dat tocht ik al. Dat leit my better. Gewoan wat sitte en dan muzyk harkje. Wurdt him net? Nee. Om earlik sein, no, nee. Ik tink dat er al oare talinten hat. Hy hat oare talinten. No, dat is miskien wol it bêste antwurd. Jaap, bliuw lekker sitten, want wy gean even oer nei de band. Jim binne der wer klear foar? Ja, wis. Ja. Welke nûmers gean jim spyljen? Gjin Belies, sa't we ek hite. Dat nûmer hyt ek Gjin Belies. Oh ja. Ja, en The Ghost of Tom Joad fan Bruce Springsteen. Ja, dat. Sjoch, toch in bytsje Bruce Springsteen derby. Ik tink al, ik mis noch yts. Mar. Ja, nee, dat wurdt him. Mei jou in grut applaus, want hjir is Gjin Belies! Moatst ris hiel goed hearre, lústerje no mar goed. Der is in jonge yn 'e Wâlden, makket in soad lûd. De gitaren skrieme troch it hûs, in protte Young en in soad fan Bruce. Kom mar del, dan wurdst it wol gewaar. It is lûd fan syn gitaar. Nee, wy jouwe nea op, nee, wy litte ús net tôgje. Gjin belies, lit it fjoer no mar lôgje. Foar altyd kammeraden, wy gean neat út de wei. Gjin belies, nee, it fjoer sil nea dôvje. Witst hoe't it giet ast âlder wurdst, dan wurdst wat mankelyk. Ast tinkst oan hoe't it eartiids wie, oerémis o sa dryst. Foar altyd kammeraden, der stie ús neat yn it paad. Oerdwealsk en altyd dwaande, mei de mûleharp en in gitaar. Nee, wy jouwe nea op, elkenien mei it witte. Gjin belies, jonge, lit it net sitte. Foar altyd kammeraden, wy gean neat út de wei. Gjin belies, nee, wy litte it net sitte. Lai, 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 lai. Lai, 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 lai. Lai, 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 lai. Lai, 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 lai. Bûten wurdt it tsjuster, it ljocht ferliest it fan it skaad. Bin bliid datst wer werom bist, wy hawwe in skoft net praat. Litte we ús deljaan yn 'e skimer fan it kampfjoerljocht en drinke op ús dreamen, se hawwe ús hjir brocht. Nee, wy jouwe nea op, nee, wy litte ús net tôgje. Gjin belies, lit it fjoer no mar lôgje. Foar altyd kammeraden, wy gean. witte wy. Gjin belies, nee it fjoer sil nea dôvje. Gjin belies, nee it fjoer sil nea dôvje. Gjin belies, nee it fjoer sil nea dôvje. RTV NOF Zomerradio. Zomerradio.